Televidente, un felis anochi. Nos kier yama bo bon bini na un otro edicion di Danki Mami, e prome edicion awenochi. Ami ta Angie Dirks hunto cu Josiane van der Biest. Nos ta conta boso un poco mas unda nos ta bibo y directo awe. Felis anochi. Un felis anochi, Angie. Sigur ta un gran honor pa ta akinan awenochi hunto cu bo, celebrando mami, tur e maminan fabuloso di Aruba y dje forma akinan comparti tips, tricks di kico ta e best gifts cu nos por duna mami. Y awenochi nos ta vivo y directo for di Bazaart, un arts gallery, un creative space unda cu abo por bin unwind, relax, lesa un buki, memey di tur e energia di artenan bunita. Claro cu si, nos tin un bunita programa cu entretenimiento, Tips di beyesa, di na paña y te na cuminda pa con abo por deleita mami ariba su dia. Kico tur asina nos por spera, Josie? No por lubida e premionan, e ganadornan, e maminan cu a participa tambe cu e Facebook campaign cu Telearuba a hiba den honor di tur e maminan. Sey ke nos bai tin premio tambe durante nos programacion, pero sigur nos ta bai tin un sinfin di informacion balioso unda cu Abo por, entre otro, como bo regalo pa mami, pero tambe bo por treat mami algo leuk y be un lugar dushi pa relax y conoce mas di arte y cultura na Aruba. Asina mes, e ta un programa pa asina facilita abo cu opcion kico tur abo por busca pa mami pasobra abo so sa kico mami ta gusta. Josie, conta nos unda e lugar aki ta ubica? Wel, Bazaar ta ubica den Weststraat, Weststraat shete A pa ta exacto. Si bo ta conoci cu e area di Bo por bisa Gate Uno di e crucero unda ta Harbor House entre otro. Nos ta juist e building full full tegenover di Harbor House y nos ta eigenlijk un galeria super bunita. E ta mi baby, un di mi babynan, así que mi ta super proud cu mi tin boso aki den awe y cu mi por mustra tur e yiunan unda tur nan por hiba nan mama e e fin di weekend aki y sigur mi ta kere Art Gallery lo ta un di nan. Kiko nos por spera awe di Bazaart den edishon di Mami di awe? Wèl, den edishon di Danki Mami di awe, Bazaart lo tin entre otro introdukshon chikitu huntu ku mi mi kolega, amiga, business partner Ana, komo tambe nos ta bai tin Ivan Diaz ku ta kombersá un tiki mas di un movement kompletamente nobo den e mundu di arte aki na Aruba, Westward Art Boulevard, i nos tin tambe un artista ku ta bai duna un workshop e wikènt aki Pa tur e maminan. Manera boso por scucha, maminan opcion tin. Papi, esun e amiga cu tambe ke regala algo na e mama, pa asina pa e por disfruta tambe di su dia. Y asina mes Josie, nos ta nos ta cla pa inicia nos programacion. Nos ta cla pa cuminsa e prome dia di e tres dianan fabuloso aki honrando mami, pero prome cu esey nos ta bay pa un break comercial. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Kruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje na di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na kaminda. Ya mai, Ruminga haña, Scorpion a haña. E matanan si ma mira un par cu pispis. Ma inta rabia si mi laga un dje gana bin haci esey si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche cabes. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basilá bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon nònstòp, boshi data mi no por stòp. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imaginá. E wegi data ta dominá, buska di bo ban konektá. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Peel Apply Smile Healthy beautiful smiles for life. Hey guys, Dia di Mama ta serka. Dia ku nos a malkria mami i tur esnan ku ta hasi trabou di mama. Bin ku mi pa mi mustra bo kiko tur e dòt tin pa ofresé. Produktonan di Seattle ta obtenibel eksklusivamente na Red Dot Store. Nos tin full e liña di MyL back in stock. Pasa awe na Red Dot Store, Mahuma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. Televidente mesora nos ta continua cu mas den edicion di Danki Mami y hunto cu mi mi tin Ana Piña na unda cu ta bay conta nos un tiki mas kico tur nos por haya cu loke ta arte den Bazart. Un feliz anochi Ana, bienvenido a nuestro programacion de Danki Mami. Ke usted puede contar a nosotros que todo podemos ver acá sobre la mesa? Bueno, acá en Bazar nosotros apoyamos alrededor de 25, 30 puertas diferentes artistas y artesanos. No, pueden encontrar arte sobre canvas, eh, eh, um, acrílicos como lo vemos aquí, joyería, eh, artesanía, muchos tipos de, tipos de arte y otras cosas. ¿Son artes de solamente un artista o son varios artistas? No, son varios artistas, tenemos 25, 30 artistas acá en el área y bueno, apoyamos a todos los que quieran venir y seguir entrando. Aquí Tenemos podemos espacio. ver botellas sobre la mesa. ¿Son Sí. material reciclados? Sí, totalmente. Ángela Baide, que es la artista que hace las botellas, usa botellas recicladas, como lo dices, y pinta sus sacred faces, sus caritas bellas, y que ahorita, por cierto, tiene una exposición en el Prado, en España, en Madrid. Pueden verla a través de su web del Prado. Y cuando nosotros entramos a ese lugar podemos ver que hay un, un espacio donde las personas pueden venir acá y también hacer arte. ¿Usted puede dar una explicación sobre eso? Sí, tenemos un espacio para todos los artistas, tanto emergentes como con experiencia. Eh, se llama Art a la carte. Pueden entrar, venir, les facilitamos todo lo que es las pinturas, las canvas o el clay, lo que ellos quieran o lo que desean usar. Si necesitan asistencia, se la podemos dar y pasar una tarde agradable con café, incluso vinito o unas tapitas, lo que deseen. ¿Y tiene una limitación sobre la edad? No, no, ninguna limitación. Desde bienvenido quien sea, ni sin género, sin edad. Somos abiertos a todo el mundo. ¿Cuál edad es la persona que es más visitada acá para hacer arte? Yo diría que entre 19 y 40 años aproximadamente en las personas que vienen a Art a la carte. Pero los artistas, no tenemos artistas de todo tipo de edades. Sí. Manera bo sa, Ana tambe ta papia lenguahe papiamento y tambe ingles. Awor nos ta elabora un rato den papiamento. Kico nos por specificamente aki na riba Canvas? Bueno, riba Canvas nos ta wak e arte de Lucia Solís. Eh, ta pinta no solamente riba canvas, tambe tin prints eh, con marcos. Eh, ta einan tambe, eh, muralla einan. Eh, na unda eh, switch de luz está. Esey ta Lucia Solís. Y tambe nos por wak cerámicas. Totalmente. Nos tin cerámica akinan y nos tin cerámica einan diferente artista. Si, ora nos lo por haya e cameraman un rato asina aki pa mustra nos loke cu tin di cerámica ariba e mesa aki, pa asina por elabora un poco mas di cua artista esaki ta. Si, e artista aki ta Elena, mi mester wak e, Elena Hos. E ta traha esaki se ta yama Go Go Nuts, ta mane coconuts. E tin pa dips, para shot o para expreso. Esaki ta cerámica, esaki ta mustra asina real cu e ta parce un coco. Si, inclusive esaki ta parce rif. Tremendo. Hopi Y awor bonito. aki, kico mas bo por conta nos apesar di canvas y cerámicas, nos por wak tambe cu tin un seccion di bijuteria. Si, totalmente. Nos tin akinan, nos tin bracelets, nos tin diferente tipo mane wire y nos tin sea glass jewelry, e ta de Gloria Feliciana. Y tambe laga nos wak un rato asina e bijuteria akinan cu ta traha totalmente di un piedra. E piedra aki tin un nomber especial? Si, sea glass. Sea glass. Si, ella consigue el sea glass en la playa, camina, hace sus excursiones y va recolectando todas las piedras. Muy y tambe bonito. loke nos por a wak cu hay un variacion de habones. Sí, nos tin Kinan Simple. Ta un habon 100% organico con essential oils. Y nos tin einan, e prome parte di tienda, un otro marca. Tremendo. Y tambe fotografia, dus no ta solamente arte cu ta wordo pinta riba canvas, no ta solamente ceramica, pero tambe fotografia. Sí, por cierto, nos tin Federico, kinan cu espectacular fotografia e hizo un proyecto sobre Aruba, sus playas, sus mejores zonas, increíble. Un proyecto muy limpio, muy bonito. Laga nos wak un rato tur e artenan y tambe fotografia. Esaki ta un di Mangel Halto, el a mas bishita pa nos turistanan. Y enfoke, nos por mira mas tanto ta pa trece un tiki di e cultura di Aruba den e arte. Mirando cu esaki worde usa riba canvas, esaki worde usa den ceramica, den joyeria, un variacion di arte y creatividad. Sigur cu si. Y conta nos kico asina nos por spera di e dianan kico ta bin, bo tin un workshop special? Sí, e dia sabado 11 de mayo tenemos un workshop especial para las madres y bueno, tenemos un artista acá que puede hablar más específico sobre eso. Y aparte de ese, todos los meses tenemos de 4 a 5 workshops diferentes, apoyando a todo el artista que quiera venir a dar su workshop. Ok, Ana, ¿cuál es su especialidad en los artes? ¿El mío personal? Sí. Bueno, yo pinto sobre canvas. Aquí en esta área tengo el tigre que ves allá arriba. Wow, un Sí. tigre. ¿Y cuánto demoraba para que usted pueda hacer esa pintura? Esa la hice en 3 meses por los detalles específicos que tiene y porque tiene que ser muy limpia como un print. Tremendo. Ana, nos kier yama bo danki pa asina pa bo breve explicacion kico tur nos por a haya aki na mirando cu e ta cover 30 artista mas o menos cu ta asina exhibi nan arte aki nan. Y tambe como cu ta dia di mama, sigur cu nos kier a wak mama kico asina e lo tin pa bisti, kico asina e lo kier bisti, tambe kico abo lo por cumpra pa mami, no solamente den vestuario, pero sino cosnan di cas cu kisas bo sa cu mami lo gusta. Y asina nos ta pasa mesora pa Marlies Fashion. Y awe nos ta na Marley's Fashion cu semper tin su bon descuentonan. Pa Dia di Mama tin un special descuento na diferente area, diferente productonan, pa e pañanan, sapato, diferente articulonan pa Dia di Mama tin 25% di descuento. Dus pasa na Marley's Fashion, pa asina bo por kico kisas pa cumpra pa mami, of mami mes por bin pas y aki ta cumpra pa su mes. Y pa pañanan di mucha muher y mucha homber tambe tin un descuento di 25%. Dus pasa cu mucha, bin check kico asina bo ta haya leuk na Marley's Fashion. Marley's Fashion ta bisti nos mamanan pa e Dia di Mama aki, pero no lubida riba tatanan tambe. Riba hende homber, bo ta bay haya algo na Marley's Fashion pa bo bisti. Mira e seccion di articulonan di cas aki na Marley's Fashion. Tin 50% di descuento. Bin kinan bo ta haya diferente articulo, ademas di tapijt, bunita cortina y tambe paña di cama. Dus di 5 set mas bunita mes. Pasa akinan y tira un bista wak, asina bo ta decora bo cas pa Dia di Mama tambe cu Marley's Fashion. Y pa completa e set completo pa Dia di Mama, Maminan por haya un surtido grandi di tas y tambe perfume, holoshi y nan tur tambe tin 25% di descuento. Pasa Marley's Fashion, bo lo por haya tur cos cu bo mester cu diferente sales nan kinanan y nan ta spera bo y nan ta desea un feliz dia mama. Y nos ta back cu e partamento di premio. Pasobra ya caba nos nos promer mama cu a participa cu nos Facebook campaign. Uno ke preguntanan ta ta preguntanan di ki tempo Danki Mami a cuminsa, cua tempo ta e promer biaha nos a bay den aire, preguntanan similar. Anto Shahaira Mi amiga fabulosa ta un dje ganadornan ku a gana un gift card di Superfood na balor di 150 florin. Bon nochi, kon bai ku bo? Ami ta bon, Josie, kon bai? Ami ta super bon. Konta mi kon kon bo a haya pa partisipá ku ku e kampaña aki, entre otro? Ya, mi a haya excited, mi ta gusta, like and share. I ya, el a kai mi di sorpresa ora mi a haya e mensahe ku mi ta un dje ganadornan. Super excited. Claro, miho regalo pa di mama bo por a haya, right? Cuanto yu bo tin, amiga? Mi tin tres yu, un di diashete, un di dies i un di ocho aña. Ki ta bo plansnan na e momentonan aki pa celebra Dia di Mama? Bo sa, Josie, pa mi Dia di Mama ta tur dia. Dus tur dia mi ta purba di celebra. Mi mes mi tin un mama cu ainda ta na bida, anto pero ya, normalmente nos ta haci cosnan leuk caba, nos ta Keiro rond, dus ya, mi ta kere ku esei lo ta e kaso tambe den e dianan ku ta bai ta liber tambe, nos ta bai probechá. Awor, un pregunta ku mi ke punta tur e mamanan awenochi, bo tin un wish list di kiko lo bo kier regalo pa Dia di Mama? Holo, wish list ta hopi. Ah, mi ta kere mi ta un hende ku ta gusta perfume, dus esei ta algo ku semper mi ta bisa mi kasá, ey, si bo tin pensá di kumpra algo, e perfume semper ta welkom. Dus mi ta gusta perfume y awo superfood. Cu bo bay shop un tiki pa bo mes, mi ta spera. Y si mi por a clausura nos conversacion awor aki nanan, kico lo ta un mensahe cu lo bo ke duna tur e mamanan awe den cuadro di celebracion di mama? Ya, mensahe mi tin, ya, loke semper mi ta bisa algo simpel ta cu mama por reemplaza tur hende, pero no ta tur hende por reemplaza un mama. I tambe ku tur dia ta dia di selebrá mama. Dus pa mi ta tur dia ta un selebrashon i si bo tin bo mama na bida, balor'é, sa? Yam'é, sali keira ku nele i dun'é su balor awo. Hopi danki Shahaira. Mi ta kere heta un mensahe hopi poderoso pasobra bèrdat selebrá mami awe, mayan, tur dia, no solamente den dia di mama òf luna di mei, pero selebr'é lèterlik tur dia den e aña ku lo bo por, si. I dje forma akinan I dje forma kinan nos ta bai di bia pa Superfood e departamento di Bliss. Awe nos ta na Bliss na Superfood pa asina bosnan por wak kiko bosnan por regala mami pa dia di mama. Manera bosnan por wak aki nos tin diferente gift set paso por si acaso bo no sa kiko pa regala mami Bo por regala mami diferente kos den un pakete. I manera Reinwald ta bisa, bo tin asta e Hello Kitty set p'e mama ku ta gusta Hello Kitty. Ademas di esei, m'a ripará, bo tin diferente otro artíkulonan ku bo por regala mami ku ta trahá na Aruba. Semper nos ke yuda nos artistanan lokal, dus bo por pasa kinan, wak armband, tambe lip balm kesenan, pero bo tin di bin kinan pa bo kis kua ta e aroma, kua ta e set ku abo ta haya ta bon pa mama. I kua mama no ta gusta makiyahe? Akinan bo ta haya tur kolor, diferente marka, dus ègt un one stop shop. Aki na Bliss na Superfood tambe tin diferente crema pa e cara sensitivo, dus bini kinan bin tira un bista na Bliss. Corda si bo no sa kico pa regala mami, bin na Bliss no tin diferente items, ademas di e gift setnan, make-up y tin hopi mas kinanan. Di parti di Bliss na Superfood, Feliz Dia Mama. Y manera nos a bisa boso televidentenan, awenochi ta un anochi cu hasta nos tin entretenimiento, premio, un celebracion completo gradiciendo mami den Danki Mami. Hunto cu mi mi tini Karena Fabulosa, como y cubo, bon nochi. Bon nochi, ami ta bon contento di tey. Mi ta contento cu awenochi bo ta bay deleita nos cu un cantica cu bo tin specialmente pa Dia di Mama. Conta nos un tiki mas esaki. Corecto, esaki tabata un idea di ami cu John Freddy Montoya, cual ta compositor di e cancion. Y m'a pensa, bo sa, tin hopi añanan ta pasa, mi sa mi tin hopi, mi ta haña falta di un cancion nobo pa Dia di Mama. Corecto. Ta algo cu nunca mi a haci, dus nos a dicidi cu ban traha algo pa mama y un inspiracion di John Freddy Montoya, un precioso cancion unda cu nos ta pidi mami pordon pa kisas un tiki negligencia, di dun'é tur e atencion cu e merece, y esaki ta locual nos ta bay trece awe. E yama Pordoná Nos, no? Pordoná Nos, correcto. Wel Karena, mi ta laga bo cu e televidentenan boso disfruta di e cancion aki. Danki. Perdonanos mama por favor ku amor nos ta pidi bo Si inconscientemente nos no a scucha bo ni duna bo balor Tur ora cu nos no a cuida bo ni tampoco sirbi bo Pa tur momento cu nos no a sa di a duna bo atencion Pordona nos mama por favor bo yunan ta suplica bo. Si algun dia nos a causa bo daño, pena of decepcion, pa tur lagrima cu bo por a drama y tur bo sacrificio, pa nos por cana riba e bon caminda, riba e ruta di amor. Pordona nos mama por favor si nos por a herida bo. Si nos no scucha cu atencion bo conseho ni atende fei bo. Pa tur tempo cu nos no a dedica pa bisa nos ta stima bo. Si bo t'e faro di luz di nos bida, nos guia y amor. Pordona nos pa tur abandono, descuido y falta. Sin bo brasana no tin calor, no tin siguransa. Si nos perde bo nos ta keda bashi, no tin speransa. Sin bo luz nos ta den scuridad, no tin paz ni calma. Pordona nos tur incomprension y falta di palabra. Pa tur causa di bo soledad bibando sin confianza. Sin bo amor nos no ta feliz, no tin paz den nos alma. Sin bo pordon no tin bendicion, nos no ta nada. Pordonanos mama por favor cu amor nos ta implora bo Pa bo scucha cu atencion nos ruego y oracion na Señor. Pa bo realisa cuanto nos tin pa keda gradicibo. Pa bo lucha, bida, sacrificio y bo dedicacion. Pordona nos mama por favor bo yunan ta pidi bo. Pa tur ora cu nos no abrasa bo ni brinda bo calor. Pa tur instante cu nos no tabat'ey pa sostené bo. Mientras ku bo tabat'ei pa nos sin ningun kondishon. Pordoná nos mama por fabor si nos por a faya bo. Si pa causa di nos ignorancia nos a bai fo'i bo. Pa tur ora ku nos a bandoná bo i por a descuidá bo. Pa tur momento ku nos a alehá i laga bo bo so. Pordona nos pa tur abandono, descuido y falta. Sin bo brasanan no tin calor, no tin siguransa. Si nos perde bo nos ta keda bashi, no tin speransa. Sin bo luz nos ta den scuridad, no tin paz ni calma. Pordona nos tur incomprension y falta di palabra. Pa tur causa di bo soledad bibando sin confianza. Sin bo amor nos no ta feliz, no tin paz den nos alma. Sin bo pordon no tin bendicion, nos no ta nada. Nos no ta nada, na, na, nos no ta nada. Nos no ta nada. Wow, Karena. Sigur un cantica eigenlijk un mensahe basta powerful. E ta un e ta un canción hopi deep, hopi emotional, mi ta kere pa tur hende sea cu bo tin bo mama of no tine, ke lo bay laga nos, e ta un canción di berdad di reflexion. Sí, mi ta kere hopi importante tambe cu e mensahe bo por hiba echa woka pa esnan cu ainda tin nan mama na bida, tuma nota di e mensahe di e cancion aki y Mi ta kere daily, no? Riba nos dianan diario nos ta lubida di por ta haci un yamada, inderdaad. Y mi ta kere mas grandi nos bira, mas nos ta pensa, ok, miho mi atende mami. Asina mes, un cancion di reflexion y mi ta spera cu e por bos por scuch'el henter aña, no solamente e temporada aki. Sigur cu si. Hopi hopi danki Karina. Thank you so much. Y mas cu claro nos tin mas di tips y tricks di kico abo por regala mami den e celebracion di Dia di Mama e weekend aki. Y mi kier sigur comenta bo un di mi lugarnan cu mas mi gusta cu ta un lugar di muebles. Temponan nos ta bira feliz cu sapato, awendia un sofa tambe ta haci nos contento, un lampi tambe ta haci nos contento. Well, mi ta papiando kinan di AQ3. EQ3 ta un marka di muebles europeo ku estilo europeo i mi na mi konta bo ku te asta te asta nan tin un interior decorator ku lo por yuda bo dekorá bo kas. I ke men nos ta bai awo kinan di biaha pa EQ3 asina ta pone bon atenshon kiko abo por regalá mami. Awe nos ta na EQ 3 y mi tin di bisa, wow, amazing, hopi hopi bunito mes, ma cana ki denan y bo por haya for di tayo te na bo carpet, diferente cos, pero awe mi kier a djis duna bosnan un of enfoca un tiki riba kico nan a haya nobo y esaki ta un di nan, un couch masha bunita mes cu bo por haci un cama tambe y mi ta kere importante ta pa cada un di televidentenan haya sa cu manera esaki material aki ta hopi bunita, mi mes ta haya zuiver pasobra e ta manera style di jeans. Pero bo por cambia e tela tambe, cambia e color. Y no solamente esey, sino bo bin EQ3, nan por guia bo kico asina lo keda bunita, dus manera un interior design session y e grey ta cu bo por bin kinan, wak e telanan cu bo lo kier haci bo couch di dje. Pasobra ta otro bo wak den magazine y si bo por mishi cune fule, wak di cerca. Dus aki ta e couch nobo, bin tira un bista riba djele. Fabuloso, un set pa pafó, pa bo garden. I loke ta interesante ta, bo ta wak ke ademas ke ta bunita, e ta traha di un material ku yama sunbrella. Kiko esei ke men? Manera e mes ta bisa, e ta bai cover, e ta bai yuda bo ku bo por pone bo set pafó i solo no ta bai damage asina rápido manera kisas otro tipo di material. Esaki tambe ta un set nobo ku IQ3 a haya i manera bo ta wak atrobe for di tur kos bo por haya kinan ku ta match bunita i ta importante bolbe rekordá kada persona ku e materialnan ta hopi sturdy, nan ta bon kalidat, si bo bin kinan bo mishi kuné bo ta bai bo ta bai gust'el. Tambe un kama nobo IQ3 a haya i den serio bin tira un bista bo mes sintiel e ta masha dushi mes. Masha bunita y corda e telanan, dus e materialnan cu ta wordo usa ta di diferente pais, entre otro Canada, Merca, Europa y Spaña. Dus ey ke men bo sa caba cu ta un bon calidad bo ta bay haya. Pero bin tira un bista, e ta hopi bunita mes y super comfortabel. Si bo ke upholster bo meubelsnan, IQ3 ta hasi esei tambe pa bo. I bin kinanan bo ta tira un bista riba e telanan, bo ta wak kiko bo kier, anto e grei ta ku bo no mester wak atrobe den un catalog, sino bo por mishi ku nan, anto bo sa kon e ta bai sinti na final. Tur esakinan ta posibilidatnan ku bo por tin pa kambia e koló, kambia e vibe den bo kas. Dus bin tira un bista na IQ3, ta bale la pena. Bin check it out. E televidente, manera Joseanne a menciona anteriormente, nos ta continua mas cu e otorgamento di premiacion. Na unda cu nos tin un otro mami cu a participa door di contesta, haci e preguntanan y a contesta corecto den e un di e campañanan na Danki Mami di nos edicion di programacion di Telearuba. Un felis nochi, masha pabien, nos tin kinan cu nos Naomi Arends. Con ta bay? Bon danki, bon nochi. Cuenta nos, con bo ta preparando pa e celebracion di Dia di Mama? Bon, e ta pa mi ta un dia mane tur dia, dis cu manera tur djadumingo bo ta bay na bo na bo mama, e ta un tiki comercial, dus bo ta cumpra cos y regal'e algo surprise. Awor konta nos òf kompartí ku nos un ratu e sensashon, e emoshon na unda ku bo haya sa ku bo ta bai bira mama. Bon, na momento ku mi haya sa ku mi ta bira mama, e ta, ya, bo no sa kiko ta expect, e expectativa grandi. Dus kada dia bo ta, bo ta anhelá pa e dia yega, anto e mas principal ta e salud, salud di e mucha. Anto dia ku el a nase esei ta e dia di mas bunito. Tremendo y ya caba nos kier yama bo danki pa asina participa na nos campañanan y cu ta un fiel televidente di Tele Aruba. Por cierto nos ta entrega bo bo gift certificate di Superfood na unda cu bo por bay shop y asina tambe disfruta di bo regalo di mami. Awor mami un pregunta mas. Si abo ta desea un regalo kico asina e lo mester ta? Un hand facial of un body massage. Wow! Papiando di un facial of un body massage, nos ta bai na Allure Beauty Care, na unda cu bo por haya no solamente facial of body massage, pero nan ta fix eyebrows, lashes, Katy ta tremendamente den lashes, y asina señora bo tambe por pasa bishita ayanan y wak kico nan tur tin pa ofrece bo. Ya boso scucha mami, boso por regala y anhela mami su deseo. Y asina mesora nos ta pasa pa Allure Beauty Care. Bon bini akinan na Allure Beauty Care. Nos ta situá na Metro Mall, Kaya Harmonia uno, lokal bintinuebe. Nos tin special pa dia di mama, nos tin specialnan riba lashes. Nos tin tres diferente tipo di lashes, pa esunnan mas simpel nos tin classic, nos tin un mix ku ta entre volume i classic, esei ta hybrid, antobra nos tin volume. E classic ta rebaha aktualmente special pa dia di mama na shen florin, e hybrid shen binti florin i e volume shen trinta florin. Tambe nos tin pa esunnan ku no kier classic of hybrid of volume. Nos tin lash lift, cual ta un servicio cu ta curl bo mesun lashesnan cu tin un duracion di seis siman. Esaki ta na balor di 75 florin sin piña, 85 florin cu piña. Tambe nos tin promocion riba e facialsnan. Esaki ta 70 minuut pa solamente 99 florin. Nos horarionan di djamas pa djabièrnè ta di nuebe pa ocho i djasabra di nuebe or pa seis or. Nos ta invitá boso pasa libremente, tambe nos ta aseptando walk-ins pa lokual ta brow shaping, brow tinting, brow lamination. Boso ta keda kordialmente invitá pa pasa libremente na Allure Beauty Care na Kaya Harmonia uno, lokal nuebe na Metro Mall. E televidente nos ta kinan for di Bazart na unda ku nos ta den un edifisio na Weststraat. Pero hunto ku mi mi tin Ivan Diaz ku lo bai konta nos un poko mas di e proyekto interesante ku ta WAP. Bon bini, konta nos kiko e proyekto WAP aki ta inserá? Bon nochi Angie, kon ta? Bon nochi tur hende. Bon eigenlijk WAP ta stand for Weststraat Art Boulevard. Nos a haya e e mall ku ta ta eigenlijk abandoná di un proyekto pa revitalisá e área en kombinashon ku arte na Weststraat. Kuantu tempu ya kaba e proyekto ki ta andando? Bon, eigenlijk in the making about a year and a half, mas o menos. Pero nos a nos a tuma e lugánan over mas o menos desde zomer di aña pasá, ke men un aña bayendo. Kuantu persona tin tras di e proyekto aki? Bon, tin hopi, pero e e aktornan prinsipal nan ta, klaro, e doño di e edifisio ta Romar Trading, anto anos mane e kreativonan ku a tuma e diferente lugánan pa asina nos por desaroyá tur e konseptonan. Kiko tabata e stap pa a por a tuma e inisiativa aki? E grupo a sera kabes? Boso ta tin un diferente vishon ku boso ta pensa ku por make it work? Bon, e vishon a kuminsá eigenlik tambe ku e, kon ta splika, ku e ophetivo di revitalisá e área, pasobra tur hende sa ku e pida di Westra ta un tiki abandoná for for years. Anto esaki ta un di e stapnan di e di e área pa por bin e un biaha mas revitalisá e área mas tantu i dunando e oportunidat na na arte pa pa tuma vigor. Kuantu lokal tin den edifisio aki ku bo ta andando òf bezig kuné pa asina por revitalisá e edifisio aki? Sí, total físikamente tin rond di diesdos, pero nos ta rond di ocho hende mas o ménos, ocho grupo, pasobra no nos no ta riba nos mes solamente, ke men tin e aktornan prinsipal i tin tur su kolaboratorsnan. Pero tin mane ocho proyectonan andando actualmente. Tur ta cu enfoke riba arte of bo tin musica of kico asina nos por spera? Corecto, si, mane por di e foco e focus principal ta arte, pero den tur su variacionnan. Mane Josie Ann kinan mes cu su bas art, nos tin Kioki tambe cu e ta traha tur sorto di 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 renchinan, pero tur cos traha no, na man, ke men tur tur cos artistico. Nos tin Wanglo cu ta un concepto di recycling art, nos tin Studio Six, nan ta specialisa den podcast, video, tin mi mes ta representa of a a traha e Music Hub cu ta eigenlijk el a yega asina leu cu ta birando un fundacion y y asina diferente otro conceptonan. Interesante, bo por conta nos un tiki a base di The Music Hub Aruba? Bon, eigenlijk mi mes ta musico, anto e ta un di e soñonan cu bira realidad. Musiconan sigur sigur nan ke traha nan mesun studio. Anto por esaki ma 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 trahe un tiki mas desde punto di bista di di colaboracion di pa apoya otro musiconan. Tremendo. Y boso tin lugarnan habri ainda cu kisas otro personanan cu kier nan creatividad y tambe kier forma parti di esaki? Bon, awor aki nan a caba di tuma e e di laster awor a tuma, pero nos tog ke invita comunidad paso nos ke haci un actividad tur luna y asina e nos ta haya talentonan nobo pa conoce mas hende tambe bin bishita nos. Pero tur luna nos ke haci un pop up art y ori tur e tiendanan ta bin afo anto e comunidad por pasa anto wak tur loke ta bayendo around. Y con e proyecto ki mes ta andando mirando cu ya caba boso tin ocho di localnan caba ta bezet y e ta e ta trahando? It's working, it's working. E ta e ta slow e ta e ta slowly but surely getting there. Yes, e ta trahando. Bo sa haña bishita di hopi localnan, turista, cua ta boso e audience cu ta mas bishita aki nan? Si, awor aki e audiencia local ta domina, pero dor di e location poco poco asina nos caba di drecha e e pasada, e gang, nos lo tambe laga e turistanan enjoy. Pero tin cierto turista cu ta curioseando rond caba. Tremendo. Y conta nos tambe kico mas nos por spera of cu un diversidad cu lo bay tuma lugar pasobra manera nos por a mira bo tin arte, bo tin music, kico asina bo ta busca mas pa asina bo por involucra pa asina por acudi of completa e parti di revitalisacion di di e edificio aki? No, wel, mas tanto nos nos tin hopi interes den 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 cu e ta diverse, cu e ta combined. Pasobra arte tin tin diferente Maneranan di ekspreshon, no? Tin pintura, tin músika, of course, anto tin asina hopi otro kaminda. Nos ta enkele invitá e komunidat pa pasa. Nos ta bai tin riba nos Facebook, WAB mes, e ta West Weststraat Art Boulevard. Anto ainan nos ta base ta post nos eventonan. Bo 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 bin bishitá, anto gewoon bin serka nos, papia ku nos, anto sigur ta bai tin kualkier oportunidat ku nos por ku nos por join anto yuda tambe komunidat partisipá. Manera televidente boso a scucha, boso por tuma contacto cu e organisacion riba nan Facebook page y tambe mi ta asumi cu boso tin un Instagram? E ta in the making, yes, pero awoki Facebook. Pa asina boso por tuma contacto cu Ivan Diaz of un otro personanan cu ta aparece como organisador cu asina aki tambe pa por eleva y tambe bin cu mas idea cu proyectonan. Y un pregunta mas, mirando cu nos ta den temporada di Dia di Mama, kico ta meneer su conseho Pa tur e personanan aya afó pa ku dia di mama. Ah no, please enjoy. Mi mes, mi mi ta leu fi mi mama, mi mama ta na otro kaminda. Anto ya, e mi ta desea tur hende ku lo tine close i si no, e purba di un manera di konektá ku nele. Ta hopi importante. Masha masha danki asina mes mi televidente manera nos a menciona anteriormente cu nos ta bay tin mas di entretenimiento, nos ta bay tin mas di fashion, di beyesa y hopi otro tips mas y tambe na final di e programacion nos ta bay tin tocante kico ta e curso cu lo bay tuma lugar pa dia di mama. Y asina mes ora nos ta pasa pa Josie cu tin mas di entretenimiento pa abo televidente na cas. Sí, televidente, manera cu Angie a bisa boso, nos tin mas entretenimiento hunto cu mi amiga fabulosa Karena, kende ta bay presenta nos awor, kende ta bay deleita nos cu e un di su canticanan cu mi gusta masha hopi mes, e miho version di mi mes. Conta nos un tiki djesaki e cantica aki, amiga. Well, e cancion aki ta papia, e ta touch mi hopi personal, hopi persoonlijk. Ta un cancion cu mi mes a traduci, e ta famoso di Nati Natasha, nace den bachata, balada y bachata. Y e ta ta, e ta un carcion cu tabata touch mi e tempo ey pa algo hopi specifico. M'a traducié na papiamento dos, tres aña pasá y m'a trecele eigenlijk pa tur e hende muhernan sa cu, hey, you know what, we're valuable. Sí, mi ta kere e mensahe ta loud and clear, no? Pasobra ora m'a tendé tambe, manera bo ta bisa e e ta touch bo hopi, Hopi personal y mi ta e ta garga un mensahe asina powerful pa tur hende muhe paso en berdad nos mester semper lucha streef naar pa ta e miho version di nos mes pero pa nos mes no entre otro. Entre otro pa nos mes y sa cu tur dia bo por traha un tiki mas pa ta un miho version nunca lo bo yega Pa ta e miho you always have to just tur dia un tiki mas y un tiki mas. Bo sa cu mi ta usa e e e audio aki na radio pa mi show di women empowerment no so mi ta gusta asina hopi pues mi kier a laga boso cu Karena pa asina kinan e tambe inspira boso pa boso ta e miho version di boso mes. Danki. vershon di mi mes abo nunka konosé. Semper b'a stroba mi ku bo mal aktitut. Mi no por tabata mi mes pa por stima bo na bo manera. M'a lubida hasta ken mi ta. E mihó vershon di mi mes ya ta kla pa estrená. Ya ku mi ta rekuperando tur mi seguridat, esun ku ba kita fo'i mi, ku bo selo sin sinti i ku bo forma di pensa. Pero mi momento a yega y mi kier ta mas fuerte y mi ta convenci cu mi no mester wak bo cu mas perde mi tempo mientras cu a ba gana mi balor ta hopi mas cu bo a imagina bo y awor mi ta kinan disfrutando e miho version di mi mes. I awor ku mi no tin bo mi di asina tanto awor mi ta disfruta mas hasta di un rosa no bin insisti mi tampoco bin purba si mi sa ku nunca bo ta cumpli bo promesa i awor hasta mi aki disfrutando e miho version di mi mes. I no ta toca na bo disfruta di e mihor version di mi. Oh my God. Mi ta keda haya kippenvel kada bes ku mi tendele, anto mas ainda di wak bo live. Ah, thank you. Mi ta mi ta spera ku e kanshon aki por a inspirá bo, meskos e ta inspirá ami, mi ta kere inspirá Karena i i mas muher fabulosa eyfo. Karena super Hopi nos danki. ta. Danki mi amor, danki Dabo. Danki, danki. I siguientemente nos ta bai mustra bo un tiki mas di kiko tur mami ta gusta, paso e maminan ta gusta shop. I mas ku klaro nos den Danki Mami ta bai mustra bo kiko tur i unda tur bo tin ku bai pa bo haya e paña nei cute pa Mother's Day brunch, pa abo tambe bisti cute pa bo pas ku mami pasobra bo tin ku match. Nos ta bayendo Keke Mega Mart unda ku den e kaso akinanan si bo a bishita Keke bo sa ku nan tini un tiki di tur kos den high quality fashion. Bo ta bai haya bo asesorionan, bo ta bai haya entre otro pañanan super cute pa bo i pa mami i por ta pa papi tambe si nos ta lif. Pero sigur lo mi ke rekomendá bo pa bo pasa keke Mega Mart dje forma akinan buska bo regalo òf ey hiba mami shop, bai ku mami hiba mami shop òf mami hiba bo mes shop anto dress to impress e luna di dia di mama aki si. Nos ta bai pa keke. Si bo no a cumpra bo regalo pa bo mami ainda of pa un mama cu bo ta stima, pasa Keke Megastore. Kinan nos ta awe y mi kier a mustra bosnan diferente items. Dus bo misa un idea kico bo por busca pa mami y loke mi a haya great ta cu tin diferente device pa massage. Dus ey ta algo great instead di regala mami kisas algo cu e por usa so, aunke tin e kinanan tambe. Pa Aruba, ku ta basta kalor tin biaha, ta great sa ku bo por haya shimisnan fresku i kinanan na keke. Bo tin asina hopi opshon, dus tira un pasa bin tira un bista na San Nicolas, Keke Mega Store. Manera bosnan por a wak awor ei ta tin par di pa e mama sexy un brazier ku bo por a wak i un panty, pero pasa keke paso tin diferente opshon p'e mama ku ta sportif i e mama sexy si bo kere ku padding no ku padding dus masha great mes. Tambe tin diferente panty, por ehempel esunnan ku no tin e strap ku no ta marka i un favorite di mi ta hopi biaha bo ta haya badpak ku tin un sierto style. Esaki mi a haya masha great mes ku ta mas manera un short. Dus si bo ta buskando un regalo pa mami p'e bai lamá òf p'e bisti gewoon asina bou di su paña, bo por pasa na keke, tira un bista. Nan tin hopi opshon, bo ta bai haya algu no solamente pa mami, sino pa bo mes tambe. Ta sigur di esei. Manera nos a primintí boso na komienso di nos programashon di Danki Mami, nos ta parti premio pa tur e maminan ku a partisipá entre otro ku nos Facebook campaigns. By the way, mamis, pone atenshon e dianan aki pasobra ful e siman ki Telearuba tin Facebook campaigns pa abo partisipá i abo tambe gana bo premio manera Mavis kende a gana un gift certificate di shen sinkuenta florin di Superfood. Alsjeblieft pabien, abo bo por bai shop i disfrutá un tiki extra di bo dia, right? Si, mi ta tin mester di dje, e ta yuda hopi. Claro, sigur ku si. Mavis, kuantu yuchi bo tini? Un yu chikitu, un so. Kuantu aña e tin? E tin sinku aña. Oh my God, mucho mihó mucha hòmber? Tremendo pero. Un mucha hòmber tremendo. Pero mucha. Mavis, konta nos un tiki mas kon abo ta eksperensiá e esensia pa ta mama. Bo sa e ta e ta difísil, solamente un mama yòn, pero ya ku tempu bo ta siña, bo ta siña kon pa stima bo yu ke sera, entonces e ta bayendo. E mas ku mi tin apoyo di mi famia, el a bai super bon. E ta bayendo, bo sa ainda e ta un mucha pero e ta Bayendo bai. Tin ful un bida pa bai, Mavis. Sí, ainda. Mavis, ki te lo ta un conseho cu abo lo kier duna tur e maminan di Aruba? Well, e no ta facil, pero e no ta dificil tampoco, imposibel. Djis stima bo yu, eduke bon y ya, ser feliz cu bo yunan. I bo tin kualkier preparashon o bo tin algu pensa den mente ku lo bo ta hasi i kon bo ta selebrá bo dia di mama e wikènt aki? Bo sa, mi ta, mi gusta nan surprise mi. Bo sa, pero pa mi mama si mi tin algu p'e. Bo tin nan. Awo ki surprise lo bo kier nan trese pa bo regalo? Mi a bisa mi pareha kaba algu grandi pasobra bo mes ta ta mama no ta fácil. Awo bo di algu grandi, mi bisa algu asina aki òf algu mas grandi ke esei? Ah, bo no ta ni imaginá kon grandi. Entonces mi ta beter. Mavis, disfrutá di bo selebrashon di Dia di Mama, disfrutá di bo gift card di Superfood i sigur disfrutá di e esensia pa ta mama pasobra bo yu tin sinku aña, so bo tin un lifetime pa bai sigur. Danki. Danki. Esaki ta Mavis kende participa cu nos Facebook campaign di Danki Mami. Manera mi a menciona awor y make sure pa abo ta pendiente di Telearuba su campaignsnan e siman aki pa abo tambe por ta kinan cu nos djaranson of djabierna recobrando bo premio di Danki Mami. Siguientemente nos ta bay pa un otro seccion unda cu nos ke yena bo cu fabulosidad e Dia di Mama aki. Seki men si bo ta mami ta mirando tuma nota manda bo yuchi e link di e programa aki di Telearuba pa e wak unda tur e por bai kumpra regalo pa bo. Nos ta bai hiba bo ora ki na Alankar dos na San Nicolas unda ku ami por bisa bo ku tin kosnan hopi cute e ride di playa pa San Nicolas ta well worth it bo ta haya tasnan beyisimo sapatonan cute pañanan hopi hopi zuiver unda ku abo por bisti Up and top e dia di mama aki pero make sure ku bo famia tambe por bisti leuk huntu ku bo ok mami? Dus siguientemente mi ta invita bo pa nos wak kiko tur Alankar dos tin pa nos. I Awe nos ta na Alancar 2 na San Nicolas y ban tira un bista wak kico nan tin pa di y mama. Y si bo kier wak un surtido grandi na sapato y tas tambe, bin na Alancar 2. Makano rato ki den nan masha bunita sapato mes tur color diferente style hilchi slof sandalia bin tira un bista na Alancar 2 na San Nicolas. Y pa combina cu un bunita sapato di kinan di Alan Cardos, Tin un surtido masha grandi mes di diferente tas. Dus pa bo mami, bo ke regalá bo mami un tas bunita, bin Alan Cardo's kina na San Nicolas, bin tira un bista riba e tasnan. Lo bo haya algo pa mami. Y tambe mane bosnan por wak awor aki tin diferente blusa, diferente style, color. Bin kinan na Alancar y mi ta sigur bo ta bay haya un set bunita, kisas bo ke regala mami algo bunita, algo moderno, bin na Alancar. Tin diferente, tin un surtido masha grandi mes kinan. Ki manera bosnan por a wak tin diferente artíkulonan bunita ki nan a alancar. Dus pasa bin kumpra bo regalo pa bo mami i alancar ta desea tur mama un felis dia di mama. Y continuando cu mas pa loke cu ta Danki Mami y tambe tur loke kico abo televidente por busca pa mami special ariba su dia. Cu nos awor aki nos ta bay papia un tiki di e curso cu ta bay tuma lugar pa Dia di Mama cu e ta un curso di acrylico y tambe watercolor. Nos a conoci un artista renombra y hopi profesional den su trabao manera boso por mira ya caba a estrena mayoria di su arte y tambe patras kinana boso por mira su artenan di watercolor na unda e persona aki Ta esaki ta su specialidad. Laga nos yama señora Lucia Solis bon bini y tambe pa conta nos un tiki mas sobre e curso aki. Un feliz noche señora, usted por contar nosotros sobre su curso que va a venir? Bon nochi y danki por la invitacion. Bueno si, por el dia de la mama tenemos aki en en Artitud tenemos en bazar que que es ahora el un. Un arte comunitario, un centro de arte comunitario que estamos juntados todos, estamos organizando este taller que es para el Día de la Mamá. Va a ser este sábado a las 3 de la tarde. Bueno, vamos a hacer un taller con watercolor. Va a ser algo especial, especialmente dedicado para todas las mamás, para que puedan venir y disfrutar un momento, para que puedan tener un momento de, especial para ellas, ¿no? Y puedan llevarse algo bonito por ese día, no sé, que quizás puedan expresar algo bonito, algo que ellas puedan sentir en el momento que vamos a trabajar el arte. Y bien, pues no sé qué más. Una pregunta, ¿cuáles son los materiales que van a usar o si todos los materiales están ya incluidos en este curso? Trabajamos sobre papel, vamos a trabajar sobre un papel especial que es para el watercolor, vamos a utilizar pinceles y vamos a hacer una parte muy creativa, ¿no? En realidad es un taller fácil de manejar, no es nada difícil, así que, pues, yo creo que todos lo pueden hacer, también pueden hacer los niños si quieren venir con la mamá, están invitados y solamente es un papel, agua y el watercolor con los pinceles. ¿Tiene algún tema especial? ¿Será algo de flores o todo está muy abierto? El tema va a ser, sí, algo especial para la mamá, va a ser con flores y fondos de colores, pero también va a ser algo libre, ¿no? Porque cada persona siempre tiene algo especial dentro de su mente, de su corazón, que quiere expresarlo como arte, ¿no? Esa es la parte artística que es que todo el mundo tenemos y es la parte que nos toca enseñarles que lo puedan sacar, para que lo puedan poner sobre un papel, sobre un canvas, ¿no? Pero en este caso un papel. ¿Tiene una página de Facebook o Instagram donde los televidentes pueden ver cuáles son sus tipos de arte? Sí, a mí me puedes encontrar en Instagram como by Lucía Solís y Lucía Solís en el Facebook. Aquí dentro de la galería también estoy con Artitudos Bazar, ¿no? Pero sobre todo, pues, en el internet, ¿no? Que es en la media, ¿no? En by Lucía Solís. ¿Usted está solamente disponible acá para el sábado o las personas que están interesadas para hacer más cursos pueden venir todos los sábados o tienen un día especial? No, pueden comunicarse aquí en Bazar. Ellos tienen pues, nuestros contactos, siempre están conectados con nosotros. Entonces, o si quieren hacer algo especial conmigo, también me pueden encontrar en mi Instagram, que es donde yo más me conecto con mis clientes, con la gente que esté interesado en algo mío. Entonces ahí ellos pueden ver dónde yo estoy. Pero aquí en Bazar siempre me pueden conseguir, ¿sí? Por medio de Ana, que es la que lleva, ¿no?, la galería. Y ya invitarlos a todos aquí también a que vengan a conocer a este espacio. Es un espacio muy bonito, es una comunidad artística que está creado para todos nosotros que queremos salir adelante con el arte. Estamos, pues aquí somos más de 25, 30 artistas reunidos, todos somos diferentes, somos artistas y artesanos locales. Y si quieres regalarle también algo especial en el Día de la Mamá hecho aquí en Aruba, pues puedes pasar aquí en esta galería para que puedan ver qué es lo que se pueden llevar. ¿Su arte también está disponible aquí en la galería para en la venta? Sí, todo, todo lo que está aquí en la galería es para la venta, todos los cuadros, la joyería, los jabones, hay mucha artesanía. Ujú. Referente al curso, ¿es algo especial o es algo diferente que uno se puede disfrutar y pintar con quizás un copa de vino o hay bocadillas? Sí, exactamente. Ese curso o este taller está hecho para que las mamis puedan disfrutar de su día y van a tener quizás algunos vinos o un poco de, para que ellas se sientan un poquito más cómodas, para que puedan relajarse y algunos snacks, aparte de los materiales que vienen incluidos dentro del taller. ¿Es un workshop de cuántas horas? Vamos a iniciar de 3, 3:30 hasta las 5, 5:30, como de 2 horas, 2 horas o quizás un poquito más. Te dejo un espacio para que usted pueda invitar el pueblo de Aruba para que ellos puedan acudir a ese workshop. Ok, bueno, yo invito a todas las personas que quieran venir y participar con nosotros, especialmente a las mamás. Ah, también pueden ser los hijos que quizás quieran venir a participar con su mamá y llevarse algo bonito para aquí. Este sábado yo los espero aquí en Artitud de 3 a 5 de la tarde. Hay un página o un número de contacto donde uno se puede contactar para que para hacer también su cita para el sábado? Sí, claro, eh, pueden contactarse eh, vía Artitud o Bazar, ellos eh, son los que están encargados de tomar la, eh, ¿cómo se dice? El booking, ¿no? Hacer la reservación o el, el registro o en mi página, pero normalmente lo hacen por medio de, de, de acá de Artitud o Bazar. Muchísimas gracias para toda esa información y desde ahora también nosotros te quieren felicitar pa e Dia de la Mama. Masha danki, danki. Y asina televidente sa cu ta un diferente, algo full diferente cu unda abo mami por sali for di bo rutina, bin aki nan enjoy pa loke cu ta un rato di arte. Bo mester nos tin custumber di ta haci trabounan di cas, atende cu nos yunan. Awor esaki ta momento mami pa abo por step out di e rutina aki anto enjoy algo diferente. Y asina mesora, usted gusta los flores? Claro, sí, mucho. Nos ta pasa pa Flora na unda cu tin un variedad di tur sortiro di flor rosa pa asina abo por traha bo buket special pa mami. Oh wow! Awe nos ta na Flora Market y mane bosnan por wak tin masha hopi cos bunita mes. Esaki mes por ehempel ta regalitonan chikito cu nan mes a traha por si acaso bo ke algo bunita rapido pa regala mami bo por bin kinan na Flora y mane bo ta wak tin diferente cosnan masha bunita mes cute. Un surtido masha grandi mes. Hopi great, hopi nice mes. Wow! Ademas di diferente regalito chikito pa mami, Flora Market tambe tin diferente flornan manera bo san tuma masha bunita mes kinan. Y si bo no ta sigur con pa bo prepara algo bunita pa mami, nan mes por haci un areglo pa bo. Pasa na Flora Market, wow, tin hopi hopi conan bunita. Mami lo ta feliz cu bo regalo p'e. Y mane bosnan por a wak, Flora Market tin un surtido enorme di flornan di fantasia cu si por si acaso bo no sa con pa aregl'e, Nan lo yuda bo kuné i nan mes lo traha un bunita areglo pa bo por regalá bo mama. Televidentenan, y dje forma aki nos ta bay na bo un tiki mas saus pa celebra Dia di Mama. Y manera cu Indra a cabi conta boso, flor semper ta un bunita opcion pa mami. Tur dia. No mester un buket, e por ta un flor, e por ta un mata bunita pa mustra bo con, mustra con hopi boso amor ta florece. Mi ta kinan cu Karena, kende ta bay conta nos un tiki di su siguiente cancion cu cual e ta deleita nos cune, lo cu yama Maria Magdalena, cu tambe ta un flor by the way. Correcto. Karena, conta mi un tiki mas di e cantica aki. Maria Magdalena ta e prome cancion cu mi a drenta studio ever pa graba. E cancion ki tin mas o menos diescuatro pa diescinco aña. Wow. E ta un bachata, mi a grab'é na Santo Domingo, na Republica Dominicana. E ta un gospel. Ok. E prome cancion cu mi a graba ta un gospel. Wow, mi ta haya, mi ta haya asina bunita cu bo canticanan tur tin un tono inspirativo, motivational cunele. Y mi ta kere, mi ta sigur cu mi conoce, mi no sa e nomber por ta, pero mi ta sigur cu mi a tendele algun biaha caba na radio, of por ta mas cu esey. Pues no ta laga mi nada mas pa permiti bo deleita nos cu un cantica bunita di bo. Danki Josie. Danki. Danki. En mi torpeza tú me miraste, en mis tristezas no me dejaste, con mis pecados siempre lloraste y yo pensando que me olvidaste, había unos que me alababan, algunos otros me señalaban y muchos hombres que me deseaban, como a María me apedreaban. Oh mi Señor, como quisiera tener la suerte de ser tu sierva, que siendo todo lo que ya era, en tu perdón fue la primera. Oh mi Señor, yo, yo te prometo ser la María de nuestro tiempo, servirte siempre como tú quieras y amarte siempre como tu sierva, oh mi Señor. Con tu grandeza la perdonaste, de su miseria la liberaste, como a tu hija tú la trataste y la verdad tú le enseñaste. Oh mi Señor, como, como quisiera tener la suerte de ser tu sierva, que siendo todo lo que ya era, en tu perdón fue la primera. Gracias Señor por, por rescatarme de mi bajeza con tu bondad, como lo hiciste 2000 años atrás con María, María Magdalena. Oh my God! Un cantica sigur cu hopi emocion. E ta un cancion precioso cu ta bisa bo cu no matter kico bo por a pasa den dje, no matter ken bo ta, semper bo ta digno pa pordon y bo ta digno pa hisa cabra, hisa cara na el aire y sigui padilanti. Oh wow, sigur ku si, mi ta kere e tin biaha nos mester e reminder ei no, anto mi ta haya asina bunita ku Karina ku bo ta deleita nos ku kantikanan asina ku por empower nos, ku por motiva nos, pero tambe yena nos kurason ku goso. Amen, amen, amen. Esei ta e idea, mi ta kere nos komo hende muher nos mester ègt focus vooral ora ku nos ta dediká kansionnan ta algo ku pasobra músika ta heal, músika tin poder. Dor semper pone bon atenshon na kiko ta lokual bo ta trese na esnan ku ta skucha bo. Oh wow, esei ta algu hopi powerful, pero so bo sa nan ta bisa den coaching ku asta loke bo ta tende òf mira na televishon ta influensia bo. Sigur ku si. I mi ta kontento i tin honor ku awanochi bo a kompañá nos den Danki Mami komo un muher artista fabulosa ku ta hiba mensahenan positivo na nos oido i nos kurason. Masha masha danki. Deseando bo un felis dia di mama. Danki. Y mi ke duna bo espacio tambe pa desea tur e muhernan fabuloso un felis dia di mama. Wel, sigur di mi parti, di parti Karina, tur e televidentenan di Tele Aruba, tur e maminan precioso di Aruba, tin un siman bendiciona y pasa un dushi dia di mama djadomingo awo den presencia di bo bo famia, bo yunan, esnan cu no tin nan mama mas, sterkte y enjoy. Hopi hopi danki. Televidente, siguientemente nos ta bai pa nos break comercial. Nos ta back un djis. Seitar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Seitar, chel chel basila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Seitar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Hey guys, dia di mama ta serka. Dia ku nos a malkria mami i tur esnan ku ta hasi trabou di mama. Bin ku mi pa mi mustra bo kiko tur e dòt tin pa ofresé. Produktonan di Seattle ta optenibel eksklusivamente na Red Dot Store. Nos tin full e liña di My-L back in stock. Pasa awe na Red Dot Store, Mahuma 36 A, 585 0033. Hashtag Red Dot Store. Peel Apply Smile Healthy beautiful smiles for life. Maida, pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. A yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pinche kabes. Josie, televidente, asina nos a yega na final di e prome edishon di Danki Mami pa awe djaluna. I asina tambe nos kier a gradisi Josie pa por a habri e portanan aki pa asina nos por a hasi e prome edishon di Danki Mami posibel. Well, esei ta un tiki surprise pa mi tambe, pero mi ta mi ta echt hopi hopi grateful na Telearuba obviamente. Angie, ey super great ku nos por a co-host e prome edishon di Danki Mami hunto. Deleitá nos maminan ku kosnan great, duna tips and. tricks, pero na mes momento tambe conversa cu e maminan cu a gana nan premio. Corecto, y no ta awe so, Josie, nos tin 2 dia mas pa bay, cual ta djaranson y djabierna, cu nos bay deleita e maminan cu entretenimiento, premiacion, musica, mas tip di beyesa y mas tip tambe kico abo papi of amiga, amigo por malcria mami ariba su dia. Josie, un pregunta. E lugar aki, di ki ora pa ki ora ta habri? Well, Bazaar ta habri di djamars pa djasabra, cuminsando 10 or di mainta pa 5 or di atardi. Wow, dus ja, boso sa caba, televidente, si boso kier bin aki nan enjoy di un atmosfera hopi relaxing y trankil, boso ta more than welcome. Y un otro pregunta mas, pa nos por cera ya caba e prome edicion awe. Josie, kico Josie lo desea pa un regalo Dia di Mama? Oh my God, mi tin un wishlist hopi largo. No, Okay, mi ta keep it short. Mi ta kere loke mas lo mi desea ta lanta mainta, cu mi yuchi, have a nice breakfast, anto pasa full dia cu ne. Pero ta un spa. Ma mother daughter. Nice, si ta echt relax. Y abo mes, Angie? Mi djis kier 4 ora pa mi drumi. 4 ora 4 so? Ora so. Djis un biaha den siman, pa full un aña, na mi 4 ora, mi drumi sin interupcion, mi ta feliz, mas feliz ainda. Esey ta un bon regalo. Si, I concur. Corecto. Asina, televidente, nos a yega final di un otro edicion di Danki Mami. Nos ta back djaranson. Ami, Angie Dirks, hunto cu Jose Ann van der Bies for the Something Different. Nos lo keda den sintonia pa Telearuba, cu tin semper e miho programacion. Pasa un feliz nochi. Feliz nochi. Te djaranson. Bye.